Tribunal Constitucional wasipa magistradon César Ochoa Cardich rimariramun AFP ukupi kaqkuna qullqi hurqunankupaq ley constitucional kasqanmanta excepcionalidad kamachiywan COVID-19 rayku emergencia punchawkunapi. Rimarisqanman hinaqa Estadopa qayllanpiqa qullqi churasqankum mana tupana, kaqninkunata mana usuchinapaq derecho kasqanrayku, hinaspapas privado waqaychasqa garantiapaq 70 hinallataq 87 yupaychasqa articulukunapi. Ochoa Cardich nirullantaq 2021 watapa 20 yupaychasqa expedientepi sentenciawanmi sapakama qullqi churaqkuna kikinkupa kaqninkuta amachayta atinkuman. Tribunal Constitucional magistradom qayarikullantaq Congresota hinaspapas Ejecutivuta privado pensionkuna allichachinankupaq qullqi hurqunapaq musuq leykuna ama lluqsimuchkananpaq. Chayqa manam allinchu Perú suyupaq nitaq musuq pensionistakunapaqpas, nispan. Congreso wasipa jurídico amachaqnin estricto ampliatorio mañakusqanmantañataqmi nirun Constitucionpa 117 artículo qillqantam magistradukunaqa manaraq qatipankuchu pleno huñunakuypi. Huk punchawñam qatipanqaku Poder Judicialpa contranpi proceso competencial mañakusqankuta. Llaqta amachaq defensorta akllanapaq qatipaykunam huk mañakuykunapiwan huñunasqa kachkan kikin mañakuyninkupi. Tribunal Constitucional.